Bienvenue pour ce deuxième numéro de Rès pa dann fénoir, votre nouveau rendez-vous musical hebdomadaire. Découvrons ensemble tout de suite le sommaire de l'émission. Pour le live de la semaine, nous aurons le plaisir de recevoir une artiste attachante originaire du cœur de l'île, une voix incroyable mais surtout une artiste passionnée, Isa. Isa nous racontera son parcours musical dans notre rubrique interview. Dans la rubrique agenda, on jettera un œil sur les concerts à ne pas manquer. Et soyez attentifs, à gagner dans notre rubrique jeu de cette semaine, des places pour le concert Salem Moriarty en tournée sur l'île de la Réunion. Mais pour l'heure, place à notre rubrique Dans les bacs pour savoir ce qu'il faut avoir écouté absolument. Audrey Dardenne, voix d'or de La Réunion 2008 et lauréate du prix Alain Peters 2012, nous confie Embellies et autres féeries, son tout premier opus, sorti en 2011 et réalisé sous la houlette d'Éric Benzi. D'une voix puissante et fragile à la fois, elle nous emporte dans son monde d'une fraîcheur merveilleuse et pétillante. Si vous ne l'avez pas encore, à découvrir absolument. Même pour des prunes, je veux t'aimer, je te décrosserai la lune, je te couvrirai de mes ailes, je serai là jusqu'à ce que la vie me prenne. Somin la vie, l'album de Didier Kergrin, l'ancien Collège Brothers, retrace un univers musical chargé de maloya, de soul, de reggae ou encore de jazz, et toujours avec des textes porteurs de messages d'amour, de foi et d'espoir. Didier Kergrin, auteur, compositeur et interprète, basse en main et tête haute, porte en lui la musique comme libération, mais aussi comme ouverture sur les influences rencontrées au fil des expériences musicales. Un album en créole avec un petit clin d'œil English, nous rappelant que l'artiste a beaucoup voyagé et rapporté dans ses valises. Avec cet album ponctué d'invités comme Isa, Daniel Waro ou encore Alex Sores, Didier Kergrin trace sa route, son somin la vie. Faites la rencontre. Soi pa présé, atann mon gadé, na tout la nuit pou sa. Soi pa présé, si te san èksité, mé si te désevré pa. Soi pa présé, atann mon gadé, na tout la nuit pou sa, ouais, ouais. Soi pa présé, si te san èksité. On se réveille avec l'album du Pain des Fous, particulièrement festive. La musique du LPDF, comme disent les intimes, mélange des instruments dits nobles, tels la clarinette ou encore le baryton, au scratch et à la présence vocale inimitable des chanteurs Romain et Rico. Ajoutez à cela des textes aussi engagés que romantiques, un véritable plein d'énergie. L'opus, réalisé sous un label indépendant, concrétise une notoriété déjà reconnue. À écouter d'urgence. We are all kids on the run. Time's still running on your head. And the C'était notre sélection de cette semaine et sans plus attendre, le live. Avec Isa, meilleure voix féminine de l'océan Indien 2010, ce qui frappe avant tout, c'est cette voix cristalline et aérienne qui s'est découverte habitée par le maloya. Puis on écoute ce que cette voix veut nous raconter et on sourit, on a le pied qui bat la mesure aussi et on frissonne surtout. L'artiste en est déjà à son troisième album, sorti en 2012 sous le label Accord. Avec En partant, titre de cet album plus mature et encore plus touchant, Isa nous offre 12 titres en créole, chaloupés et émouvants. La musique et les textes d'Isa, guidés pour cet album par les arrangements de Didier Kergrin, restent un moment d'écoute délicieux entre ballade et rythme ternaire, le tout mené par la voix flottant au-dessus des nuages, aux aigus merveilleusement emportés, d'une chanteuse qui nous propose là un opus abouti. L'artiste qui nous parlait dans son précédent album de son attachement au cirque de Cilaos dont elle est originaire, sait déclamer son amour pour son île au métissage unique, au travers de textes chargés de vécu, aussi touchants que dansants et revendiquant sa créolité. Laissons-nous guider par les cordes bien accordées de la voix d'Isa, qui vont nous porter pour ce live saisissant. Elle nous offre un solo inédit. Posez-vous et savourez. ja kèk Josèf, kar ou pik san trèv, té parti fé kanpagn pou sé pakèt Shalman. Kar ou té dan in pann, in pla o la montagn, kom sèl rézolision, fann zot dépitasion. Zot té bingn dan linkonpréansion, k lété vréman total. Moun té ki di sa banna pa normal. Votré su la plaz La Réunion oubien dan sité béton, kantité la moral zot té aval. Malgré zot figir landmin kou d'van, té vé voir ke sa navé pli d'van. Rès la maloya, rès la maloya, rès la maloya, rès la maloya, rès la mèm. Rès la maloya, rès la maloya, rès la maloya, rès la maloya, rès la mèm. Mon ti moman gaté, doulèr la di pasé, oui, d'avoir fé amoin, oui, ton garson Alain. Néna osi mon fi, ti Ananda Devi, k la koni son papa su l marsh le pli anba. Pa tou, pa tou lé zour, moin lété pou toi in bon soutien, mi arkoné k moin la fé pli d'mal ke d'bien. Marco Bonpé noré pa pu fèr sa ke toi la fé pou moin, kan té la ramas amoin dan l shemin. Fo pa kol kouplé èk refrin, san tro rod ki koté sa i vien. Rès la maloya, rès la maloya, rès la maloya, rès la maloya, rès la mèm. Rès la maloya, rès la maloya, rès la maloya, rès la maloya, rès la mèm. Mi di té pa fasil, bann pansé pa dosil, fo lav nout bann péshé èk in bout kominié. Ou pran pa nou po d'goril, mi vé artrouv nout il, pa tro martirizé èk tout la di la fé. Osi zordi mi vé bien sèy ral in kou su le refrin, pa si tan bord le rom èk tout le vin. Bondié, a sèt èr na rien kou pou tir amoin dan se rekoin. Mi préfèr la mon larm dan out la min. Mi koné pou moin sra difisil, mé mi voudré pu artourn lazil. Rès la maloya, rès la maloya, rès la maloya, rès la maloya, rès la mèm. Rès la maloya, rès la maloya, rès la maloya, rès la maloya, rès la mèm. Rès la maloya, rès la maloya, rès la maloya, rès la maloya, rès la mèm. Rès la maloya, rès la maloya, rès la maloya, rès la maloya, rès la mèm. Merci Isa pour ce live exceptionnel. Et on la retrouve tout de suite dans la rubrique interview. Ton dernier album, En partant, est sorti l'année dernière. Peux-tu nous en parler ? En partant, mi diré, sé sak mi resan an tan ke fanm, à 40 ans. Et voilà, c'est tous les coups de gueule que moin la anvi doné, tout ce qui touche à moi, tout ce qui blesse à moi. Et voilà, moin la voulu mèt sé mésaz-la en avant, tout sa otour de mon kayanm é mon roulèr. Parske pou moin, ben, le maloya, ben, sé lé dé instriman du maloya, mé le maloya, sé sirtou in vèktèr de mésaz. Donk, sé a travèr sèt mizik ke moin la anvi dir sak moin la anvi dir, koi. Sak i zèn amoin é sak i toush amoin. Bon, à l'album Cilaos, il y a eu des Visika. Et là, l'album En partant, il a été en collaboration avec Didier Kergrin. Et il était super important pour moi parce que c'est vraiment l'album où moin la participé de A à Z, quoi, hein. Depuis les premiers sons jusqu'à les premières notes d'écriture, tout, moin la tout fait dessus. Et ça, franchement, lété inespéré et pas plus loin qu'il y a 3-4 ans. Pour moi, jamais moin noré pu faire ce genre de choses. Alain Peters fait partie des deux derniers opus. Parle-nous de cet attachement. C'est grâce à sa manière de chanter, son feeling, que moin la pris conscience que c'est en créole que mi vé chanter. Parce qu'avant, il faut savoir, mi shanté qu'en français. Mavé ont de ma lang, ma pa ont de dir mintnan, mavé ont, mi arivé anba, tout le moun i moukaté amoin. Donc, jusqu'au jour, moin la di, bah, écoute, c'est fini, moin lé fatiguée d'être ridicule par rapport aux gens. Et ben, mi koz fransé à un tel point, moin la pèrd amoin. Et dès que moin la écouté Alain Peters, ben voilà, j'ai dit, non, c'est trop beau, parce que en plus, il a son créole un peu mélangé, un petit peu mélangé des Hauts et tout ça. Mi di, ben, pourquoi moin la ont de mon créole ? En plus, c'est super joli. Et en même temps, c'est une grande chance de pouvoir parler le créole des Hauts aussi. Là, à chaque fois, lé symbolique, les deux, hein. C'est La Complainte de Satan, c'est la première fois que moin la shanté sur scène en maloya et créole, ça a été ce titre-là. Et Rès la maloya, c'est la première scène que moin la fé en guitare-voix. Ton dernier album est-il distribué ailleurs qu'à La Réunion ? Ben, moin lé distribué nationalement par Harmonia Mundi. Alors, depuis l'année dernière, moin la eu de la chance, moin la fé partie des sélections pour le YOMA. Le YOMA, en fait, c'est un marché professionnel où tous les professionnels du monde entier, ils viennent à La Réunion. Et moin la eu cette chance, voilà, d'avoir des Japonais, des Sud-Africains, des Australiens et tout ça. Et vraiment, zot la beaucoup aimé ma prestation. Et bah, le Japon, ça y est, moin lé distribué là-bas depuis quelques mois déjà. Donc, c'est chouette. Tout lé ékri en japonais, tout ça, enfin, on a eu toutes les infos. Et donc, c'est super. Donc, moin lé distribué nationalement et aussi au Japon. Un certain Tibic